Musica Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video con Dade Non è vero Applausi proprio, no, non facciamo gli applausi Comunque dopo 3000 anni siamo ritornati sui Glazescraft E così totalmente a caso per chi non avevamo voglia Ed cominciamo subito con una big partita Era l'ultimo Si giusto giusto, tranquillo, tranquillo Dade Allora ragazzi la cosa bella di questo sarebbero era lo shop lezzo Che io ho e Dade non ha Ma tutti alla fine hanno lo shop quindi è una cosa anche equilibrata Ora non vorrei subito si tippasse dei pezzi di merda Quindi ho subito shoppato Già che nella partita di prima è risuccessa la cosa che odio Ovvero nei primi 5 secondi uno che si tippa E la cosa mi dà abbastanza l'ebola proprio Quindi ora per evitare ho preso l'arco e sti cazzi E anche subito spara in diamante Oh mio dio qui non si scherza Dade te lo dico eh Ok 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 non mi è andata malissimo Anzi in vita mi è andata abbastanza bene Mangi subito la mela Aspetta in questa mappa qui il centro com'è che era? Che non me lo ricordo Piccolo No era quello minuscolo Ok È un problema questo mi sa che è un problema Però mi sono tippato sull'isola di Fabax E l'ho rotto Io non so se tipparmi da quello che sta accanto No quello che mi sta accanto lo posso uccidere brutalmente a frecciate Ovviamente il server lag No non è vero Uh ammettere invece di lag ogni tanto Oh no si sta la mela si sta la mela E vabbè Era destino Oh ammettai torna indietro ma Oh Dade mi sono buggato Mi sono Oh no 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 Dai vabbè oh Mi si bugga No no mi si bugga a caso Senza senso proprio Dai che lo butto di sotto L'ho buttato di sotto Incredibile Ok mi tippa al centro Ne ho buttato uno di sotto anch'io Oh le Perfetto Dade Sta andando proprio Che una meraviglia dai Siamo rimasti in quattro Vedo già un tizio Mi ci sto Ci sto andando adesso Io prendo un po' di cose al centro Aspetta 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 Sta cercando di Andare via dall'isola E lo butto giù All'antinoco Non è vero L'ho buttato giù Perfetto siamo rimasti in tre Medano In tre Se hai dei problemi Dimmi che tipo vado a spaccare quello a qualcuno Ah no Medano siamo rimasti io e te Ah io e te Scontro diretto allora Da ora Da ora Da ora Non cazzo Medano Ok Dade Grazie della vittoria Prego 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 Allora Dade Allora prima di tutto Prima di tutto Dade Noi non facciamo queste mappe qui Da tanto tempo Io vorrei ricordarti Che qua la tattica Era quella di andare subito Al centro Quindi Senza di luganci troppo Dade Hai già scioppato Dimmi di sì Di gattiveria anche Ok allora appena Tipo scala il tempo E la gente smette di quittare Perché sono tutti strunzi in culo Ci tippiamo al centro Che praticamente Di più l'attesa della partita Che la partita Questa è una cosa da notare Perché ora siamo già a 40 secondi Di attesa E la partita di prima È durata 2 minuti Quindi Proprio Perfetto Via Evviva l'attesa Yeah che piello Come cavolo ci arriva laggiù Oh ma Ah Dade c'è un problema Non mi ricordo le ceste Dove Dove si trovano Dentro la casa Dentro la casa Non ho una casa io Ah io sì invece Io ok Ah ok l'ho trovata Una perfetto E l'altra mi tocca usare I big blocchi Ok Perché tipo Sollevata in area Di 30 mila blocchi Alla prima La seconda invece ce l'ho fatta Incredibile Sono al centro Via perfetto Allora aspetta che io C'ho ancora da prendere una cesta C'era merda Dentro Vabbò E Questa lancio perfetta Attenzione Ole Lo dico e lo faccio A culo Allora aspetta Io non ho nulla di armature Incredibile Tu ce l'hai trovata qualcosa Vieni Vieni Dove Ah ok l'ho messa qui Perfetto Ho lasciato i pedini nella mia isola Ora che ci penso In effetti mi servivano Ma Vabbè Allora qua non c'è proprio nulla Ah ok Sì no c'è anche qua L'ho trovata la roba Perfetto Niente di che Comunque Sotto ci dovrebbe essere altra roba Quindi Davide Che dici scendiamo E prendiamo tutto Io direi Andiamo a uccidere tutti Più che altro No aspetta Prima controlliamo a modo le ceste sotto Perché qua siamo messi un po' a merda Te lo dico eh Poi sennò ci fanno culo Io sono messo abbastanza bene C'è più che altro Bah Io ti ho visto eh Non è che Eri messo poi così bene Parliamone Metano io ho buttato un tizio giù Ok Pane in diamante Addio metano Vendicami No Chi t'ha ucciso Aspetta Caglio 2003 Cioè potrebbe essere No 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 Walli di merda Walli di merda Muorici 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 Come mi ha ucciso Ok No dare dare Mi ha shottato Io ciavo l'armatura Mi ha shottato No Davvero Non hai soldi per shoppare Vabbè shoppo io Ma non per te Questa ti peserà sicuramente Ammettilo Cazzo come farò a dormire stanotte Lo so lo so Vabbè guarda che qua No dai qua ci dovevamo tippare subito al centro Come delle brave persone E tipo si doveva spaccare il culo a tutti Vabbè io mi ci vado di corsa Cazzo Mentre gli altri aprono le cesti Io mi faccio il big ponte Ah si ti vedo Stiamo già tirando le pallate Dade ciao Ciao Vendicami Allora Dade io sono al centro invece Senti questa qui me la faccio con calma Ma non troppo Perché tu sei morto E tipo è tristissimo E quindi Spacco il culo a tutti Lo faccio per te Va bene Ti voglio proprio vendicare In questa partita Quindi Apro tutte le ceste Rubo la roba a tutti E poi spacco il culo al mondo Pur di shoppare Mi immagino No no Dade Ma ti giuro Prima di morirci Ci shoppo l'armatura in diamanti Te lo dico E la madonna Ed è ed è ed Si Con quale cattiveria Proprio Un shoppino lezzo Stile vecchi tempi No dai quello la lagga Vabbè ma quanto cazzo lagga quello la Ok no Dade io ho trovato gente che lagga Comunque Sai che alla fine Quindi stai per morire No non sto per morire Tranzollo Alla fine il problema È che ci sono i lezzi Non è chissà che cosa Perché Oddio posso fillare l'ender play In effetti Questo è un pericolo Vabbè Dio mi tippo da tutti E faccio Quello ha quittato Quello da cui mi stavo per tippare Dio mio Dio mi stavo per buttare giù uno Lezzo Vieni qui Vieni qui No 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 Overspam più di te L'ho ucciso Bella Oddio Intanto Ho fatto La prima kill Dade La prima kill Ora c'è un lezzo là Che sta FK Che dici mi ci tippo Ma dai si Tanto è il lezzo E lo uccido male Oddio Li potevo tirare in effetti Le palle però No è anche messo meglio E si è svegliato Si è svegliato all'improvviso Questo qua No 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 L'ho ucciso Con la tattica del tipo Ti giro intorno Mentre mi dà le sparate L'ho ucciso Mi avrebbe ucciso senza problemi lui Ok No mi sta andando abbastanza bene per ora Ok Devo shoppare ancora Ne sento il bisogno Mamma mia Quanto fa è schifo Non mi droppa la roba per terra Dade Oh me la droppa Alla potenza Si perchè sta laggando il server Ok io rishoppo ancora Altri enderpearl Perfetto Ok c'è una data al centro Sono in due al centro Cazzo sono in due Si stanno menando forse Li puoi uccidere No no Dade si stanno No Menano me Tutti menano me Dade Sono in team Questi destroie L'uno l'ho ucciso L'altro mi ha ucciso Mannaggia i team però Mannaggia i team Devo shoppare forse di più Prima di andarci Ok ragazzi Tipo Voi non avete visto All'inizio della partita Perchè tipo Mi spammavano Nei poca porca Due E quindi Onde evitare Censurare Tipo 5 minuti Di bestemmi Non erano 5 minuti Ma pochi secondi Ma non ce l'ho voglia E tipo Ho tagliato tutto brutalmente Quindi accontentatevi Tanto uccido Non ho registrato E basta No no Ho stoppato la registrazione Vabbè sti cazzi Non è che Comunque ho buttato Già uno tu Sì arrivo io subito Perchè l'ho detto Ragazzi l'ho anche shoppato Quindi mi sarebbe un po' dispiaciuta Come cosa Da buttare via Tipo Lo shop le zino Ragazzi non si butta mai via Comunque Ok Io sto trovando roba E la roba mi piace Uh Uh Aspetta che quello lì No dai No dai Non posso cadere da solo Date no Dai che palle Che cazzo hai fatto Minchia mi sento un bongo spastico Ma lo sei Ma ti pare Che palle però Come sei morto Me lo spieghi Eh Dai ci sono anche quelli Che fanno team Laggiù Dai no Camminavo senza guardare Il pavimento E sono caduto giù Date aspetta Laggiù c'ho quelli Che fanno team Come cazzo li uccido Ora Ma se questa partita Non vedesse mai No no Date Qua spacco i culi a tutti Forse tu non l'hai capito Ora vado da questi qua E li sfondo E forse tu non la capisci Questa cosa Oh è sparito Mi è sparito dal davanti Ok È andato via Ok questo qua lo uccido Dai che lo uccido L'ho ucciso brutalmente Dai cazzo che ti haro pure te Ti haro pure te Vieni qui Vieni qui Dade ho fatto le stragi Ho fatto le stragi Siamo in uno contro uno Ok Oddio Questa la vinco Devo riscioppare mi sa Minchia Non so Oh mi sembra di averlo visto laggiù Ma non ne sono sicuro No oddio Se è veramente laggiù Io ci vado a Così a culo E sperando in bene ovviamente Quindi Dade Incrocia le dita anche te Ovviamente tu vuoi che io la vinca Vero Tranquillo Minchia Uh è invece al centro Dici Aspetta Guardo Guardo se ho lo scioppino lezzo pronto Aspetta un attimo No Dade Sì sì tranquillo Mi tipo Però guardo se ho lo scioppino Quello gratis Sì sì Dade ce l'ho Ce l'ho Incredibile Incredibile Dade Incredibile Incredibile Ci sono accanto a lui Lui non se ne è accorto Invece se ne è accorto L'ho lontano così Un pochino Vado lì addosso Ci stiamo tirando le peggio sparate Attenzione Dade Ho vinto E la vinco Oh mio Dio la vinco Uh Grandi emozioni anche stavolta Grandi emozioni Ok ragazzi Siccome dallo scioppino lezzo Primo Ho preso soltanto L'enderpearl E non le frecce Ora posso anche prendere l'arco E Vabbè Tutto insieme Diciamo arco e frecce Ed siamo già pronti Sperando Ah una cosa Rade Che io non mi ricordo sinceramente Su questo server qui Si trovavano l'enderpearl O no No Mmm Questa era una lezzata però Eh Intanto Considera che non posso nemmeno scioppare Ah già No aspetta Tu non hai fatto nemmeno una kill Prima Mi faccio tipo una mini torretta No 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 Uh C'era quello accanto che mi stava tirando le cose Ora gli faccio capire che Si è messo contro la persona sbagliata Tirando le due frecciate Minchia Proprio la mafia Che cazzo è Oh Tre volte l'ho beccato Con la quarta l'ho ucciso Eh no La quarta l'ho mancato C'è quello contro di te L'ho beccato Oh per poco Non lo buttavi giù Cazzo Eh Da Sto anche finendo le frecce Aspetta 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 Distrailo Eh si C'ha le mele dorate in mano L'ho levato un po' di vita L'ho beccato una sua volta Tranquillo No ha laggato il server Sta laggando il server No Dade no Tiro una frecciata Spero di beccare lui L'ho beccato Che cuore L'ho ucciso io Mi hai salvato il culo C'ho un cuore Dade l'ho ucciso Dade Ti giuro Totalmente a caso Ho mirato lì Ho detto Spero di beccare quello giusto Aspetta che quello lì L'ho butto giù E come tu sai Becco sempre quello sbagliato Dade Oh bella bella Ok c'è quello accanto a me Che è rimasto vivo L'ho tirato una frecciata La seconda l'ho mancato Non ha vita comunque Perché non ha armatura lui Quindi ci andiamo di violenza E si uccide male Beh io vedo te Eh sì Vieni brutalmente Tira Tira le robe Questo qua E lezzo Ok ci sto andando io Ci sto andando eh Provo a fare un Ok ce l'ho fatta Ce l'ho fatta praticamente Basta tirargli Due frecciate Così Ok l'ho tirato L'ho già tirato Due frecciate Non c'è vita E sotto No no dare Che cazzo fai Becchimi No Ha beccato lui Ok l'ho ucciso L'ho ucciso Dai Bella Io tutto La sto vincendo senza armatura Sì sì Facciamo team Tranquillo Le tiro altre due frecciate Se ce l'ho Ok bella Dare però Lo considera che lui All'armatura Hai messo Due frecciate L'ho tirato Ci sto andando anch'io Quattro Dai cinque Oh quante Dare non c'ha vita Ho tirato cinque frecciate eh Oh zio hai rotto il cazzo Su Ce la devi fare per forza All'ucciderlo Se non ce la fai sei tipo lezzo Deciuso Figlio di puttana Come non c'ha vita Considera questo Hai mangiato la mela Sei mangiato la mela Eh vabbè Arriva anch'io Aspetta arriva anch'io Ci sono Come pensi di ucciderlo Fai ritirata Fai ritirata Fai ritirata Ma che sei ritirata Che non mi sta prendendo Ah bella bella Ho due uori però aspetta Vabbò come si fa ora Dare Io ti sto mirando con una freccia Poi dimmi No vabbè dai Allora aspetta Dare non fare le zate Ti prego Io non ho cuori Non posso fare le zate Ma c'hai le mele Eh Si fa direttamente qua dentro Lo scontro ti va bene Angemi apri a questo No ce l'ho ce l'ho Io non ho questi Eh quello No no va bene così Va bene così Dimmi quando sei pronto eh Dimi un attimo Tanto non Cioè quanti cuori hai scusa Vabbè dai non ti Niente lava Niente Cioè nulla Nulla Soltanto spara Eh non c'ho nulla Ok pronto Due Uno Vai Lezzino Dai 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 Ti schillo Mi schillo Ho vinto No no Come Zucca Dare avevo la spara meglio della tua Eh lo so Però io ho Clicca Ecco cos'hai Oddio Oddio Dare Devo scioppare la mela O P lo so Ok ragazzi Le partite sono state Lezzissime Come al solito Anche se una L'ho vinta Ma non so quante ne abbiamo fatte Non so quante ne ha vinte Dade Quindi De Comunque ragazzi Ovviamente Devo vincerla però Ho sbagliato Tirare l'ender perle Dade dice solo Cazzate Ovviamente Il canale di Dade Sta in descrizione Quindi passateci In massa Proprio Spero che il video vi sia piaciuto Ed ciao a tutti Addio Ah No no